O le aso 5 o Mati. Na fulitua mai ai tamao le ainga ia whateia o Fele Lene. O le aso tonu fo ile na tau nu uai i Samoa le atali i a taito o Oloialii, Luis Lene, malona falitua i a tau nese ma le ainga. Ua maea e whamoe moe sa iai fiti. Ina ua maliu le tamaa ia whate ia. Ua mātoi fo i le paha, ilo maa ainga. Mai le nā taimi, o la umea te lele e whai o tustusi o le api lea. O te tala noa i la uapi. O te tala noa ia whate ia. O ole ilo asa umea a whai. Nā le tala noa i le api lea. Nei mea o mau tustusi ai, o le au whai tau ina atu, se tasi o vaenga o tustusinga. Ina ua maliu, ia Misiafa Nathaniel. Wa atili ai, lo tustusi le api. Te whaale fia tala noa i sesi. Le mea la lea i mua lava, o na whapa i atu lo mātou a inga yutu alii. O ma a inga. O le wala au, i se tu lai. Whai lo whatau waa. Ia au waa se upu e moli atu. I le ne iau fia. O te tu lai, ma lo nganga whaalo alo. E soli tu ina ai, lo o tau pa ia, male mamalu. Ina ua tātou toe au wai whatasi. I le ne yaso i toe sauninga whamawai. O le atali i a Misiafa Nathaniel, Fealofa'i, Lene. Tālofa lava. Mālo le soifua manuia. Mālo fo'i le malanga mamao mai. I lo titi whaitama, ai alo wosi a inga. Ai mai se fo'i o mafutanga, whaale wo mai e masani. Whaatalofa whaapitoa ia au tau sunga i whaawhenga inga sunga i taitai, ia e mai se fo'i lo au waa. Le mamalu sunga i whaawhenga inga maulātou whaletua o tātou whaatasi le ne yaso. Ai asui o le malo, whaapea fo'i e kālesia, ma Samoa o poto. Whaatalofa fo'i o maa ua a inga o malawa, le tamaya whaate ia o Fele Lene, ua fuli tua mai o ia. Maa unei le tina. E mai se fo'i a inga o mo tau nese. Whapea I wo mai masani. Greetings and talofalawa to you all. I am the mother of Taito Oloialii Luis Lene and grandmother of Misiafa Nathan Fealofa'i Lene, who is why we gather here today to a memorial service to honor his 12 years of life and bid farewell to him with to his final destination. We have 8 grandchildren, me and my husband, and Misiafa is the number 8. Taito and Oloialii are my sons, Luis Matai Taitos. Soafa Matai o Taito. Taito ma Oloialii, bestowed on him by our family in Lepa. Ona soafa Matai ia e lua e tusa na whasua whainai e si o mātou nu I Lepa. Lepa is our village located in a remote area. Manatu e yaisi e leo manino po fea tu wai Lepa. Way back there, you have to go through the Mafa Pass. You have to go over the mountains and the valley, and then get to the beautiful village of Lepa. In fact, Louis was raised by his aunt Siloniu when he was 8 months old. Valuona tausanga. Valuona masina. Ai mate tea. Tu ina tu o ia I a au I lona tina lea. Siloniu. I utu ali. Why?
taito o ke le I ka ia o e pena. I had to go to university, Victoria University, for a course for almost 1.5 years. And that's why na mawala ai mala utama pele. Walu masina, mo motu tu le susu vane lo tu pa ia mane mamadu. Since then, Louis spent most of his life with Silauniu Iutuali. Ia ile isi tu pe lava ona iai pe autu sila fia pai malanga atu le malaiva alele pol foi mai utuali I olo iai ai mamau tua ile pa ile mea la mata iai matu ina. O se manatu po se fata aua e fia failo atu ile nei au fia. O na nuu o nuu na Misiafa. O nuu fo ina o niulina. Tamaita I o niulina le hafini o taito. O nuu ne o Misiafa, o nuu o niulina, o nuu o taito, o nuu o maua ma le tamaya whaate ia. O le nuu foi, o leisi vaenga le nunofo Iutuali. O le vaenga na Iutuali, mo le whamalama ina atili o na sili mai isi. O haila Iutuali, o haile lo matua, o afionga le tina o lo to olua. O afionga le tina silau niu, ma ona uso, ma lato tuangani, po lato uso. Na ola e whate ia Iutuali, tolu sfuluon tausanga, lai ola Iutuali, o Utuali o inana ola e ai o ia. O le tamao afionga, o le pā, e ingoa ia whate ia. E le olo wa inga lai mata ia le pā, o lona a inga. Alua I aluai, ma na o ia fionga. I sese alu lona a inga le pā e nofo ai. Alua tu teine mua, lua tau sanga whaia onga le pā, e musu ia le pā, to e fo I mai ia Iutuali. Alua tu lo matua leo silau niu, e tu ua I o I le pā. I le Christmas holiday. I le mana o fo ia le pā. Ia ao I amana o maunga. I fo I vanu. Alu le mafa. Alu atu ia pia. O le uso muri lai no way. Whaafitai. Alu atu fo I o ia le pā. O le whaia onga. Le mana o ai fo. So e fo I loa ia. O haila, ausilo matua o fionga, mana o I sesi alu e nofo I le pā. I le a inga o lona tamā. Ai mawhe tau I loa mawhate ia. O fele, o lona ingo o fele. Ai mawhe tau I loa. Wafa I tā aisi tamau o le taulang. Tolu sfulon tausanga e lua sfuluo tausanga. Ai mawhe tau I loa. Ia na mawha pepe nā tu ala ia. Mai waina manu nofu. Malo o manatu, o ia lava stama o taulang. Muli ane ai whai mai e o fo I o le pā. O ia o le pā. A o nofu lama tilo I ai. O whate ia, o le tamana o a fionga le pā. O whate ia o manu nofu, na fiu a fionga e su esesi, e alu e nofu le pā. O le ala, o le vala awina aia o whate ia. O le pā. Ina wa maliu nei whate ia. Sa manu nofo ai le whale o taito matau ne se inu. Ma ave ia e whailanga dialysis. Ave. Le aso tonua. O mea o mai whaiele ali. Le awa fo I mai lo atali. Ia fo I mai lo o e whate ia e malo lo atu. Ma liu tonua i le aso na i le aso lima o mati. A o nuu nei. Mo lotu sila fia. O le pā. O Utuali. O le nuu na o le tinao a fionga. Le alain no foi le sto a tele le pe onto sila mai anafi. O le tamao whate ia. O le sāpoi. Whale a lili. Sa lo sila fia le ele sunga le tatu taita ia wabatau sunga le whawhea ngainga. Wabatau o le whale a lili fo ia taito. Whapena pe ona ia I sāpoi. Ia awala o le tamao whate ia. O le sāpoi. To e whasto. O lua tua nuu. O matau tu ia. O lo to whanga. O lua tua nuu.
o mata utu ia pia, o mata tufu. Ma nu'u lon tinao tau nese o sata puala, ma fasito o nu'u uma nao Misiafa, o nu'u uma fo inao niulina, o nu'u uma fo ina o le se fulu balu grandchildren a maa ua le taimi nei. Wa o fia tala ina atu lea ina ia o la e tamaitisi malona sila fia po lona iloa, po lona nu'u lea, po lona nu'u lea. Tele nu'u lea li o Misiafa Nathan. Hence his relatives and families in all his villages named sent condolences messages or paid tribute and show respect through one way or another. Yesterday and today's eulogy and presentations fairly comforting us, understanding and encouraging. I believe that without your great support, caring presence and attendance, we would not cope with the pain. As of now, we feel the presence of God who speaks volume, and we gradually begin to heal. Leo amata nao o mai fa amafan fananga. Mai sela vai lea solinei. Be ona va ayatu lo tu tala ao mai. Talofa ele awa o le langi lana sila fanga ati ya Samoa o poto mai le nei to ya so muli o Nathan e fonga ele. Whaafitai le atua le tapu a au ina pea o lo o tō soifua ma leola. I le whaimalanga ma mao mai, se taimi to e foi i ngā luenga o tautuai i atunuu. I nei atunuu, o atunuu foi i Australia, a e asa moa le atunuu pele, a e mai se foi la tō ngā lulue le atu Pasifika. Ia iai manuia yo o tō wala uma. To all Taito and Taunesa's friends, may you all return home safely. God bless all. Soifua. Mai wala watu, ilo matu ainga, ile pa, ia ona yo u ainga, tala mai au, a fia mai lunga, usu tato pese muli, mato pese nei, mato te whaafitai e le atua. Mato whaatasi e foi, ma le sunga le mato whaafeangainga le pa, Dr. Tavita Maliko. Molimau foi, le nei whaamoe moe be o na iai le nei yasu.